Baczność. Do Rybu. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szarą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Nasperty nie umiem. O, na tym jest, tak? No, proszę, a co by to było? Jaki wiatr się zerwał? Co to za wiatr? To wiatr jest syt. Warto się czasem zasłonić. Wy też. Wiatru granie. Szum gałęzi, listopadów przemijają. Warto się czasem zasłuchać, wypełnić ciszę. Nie mogę biegnąć usłyszeć, a one mówią. Patrzcie, to się zbliża. To orzeł, nasz piękny ptak, ptak z naszego godła. Dzień dobry, biały ptaku, na skrzydłach niesiesz wiatr. Od Bałtyku chromią wody słonej. Białe płatki kwiatów od jabłonek i te płatki śniegu znalezione w blasku Tatr. Dzień dobry, biały ptaku, twe skrzydła mocne są. Pod skrzydłami twymi żyzne pole, jabłko na jabłoni, chleb na stole. I najbliższy sercu od pokoleń wspólny dom. Mój orzeł jest czarny i drapieżny. Mój orzeł śnieżny. Nie taki, co dziobem rani. Nie taki, co rani pazurami. Nie taki, co się burzy i gadzi innymi. On chce tylko wolnym być. Na wolnej ziemi. Płynąć nieba rzeką spokojną. Srebrzyć się i lśnić jak wolność. Witam was, dzieci, w ten świąteczny dzień, w święto naszej ojczyzny. Kto ty jesteś? Orzeł mały. Jaki znak twój? Orzeł biały. Czym twa ziemia? Mą ojczyzną. Czym zdobyta? Twoją mi blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? W Polsce wierzę. Czy wy znacie swoją ojczyznę? Tak. Mapa Polski wisi w naszej klasie. Więc stań przed nią i z kolorów czytaj. Jest na niej błękit polskiego Bałtyku, barwa piasku i zieloności żyta. Dole, łukiem srebrnym wygięte, rozumieją nasze polskie góry. Płyną od nich rzeki, hen, ku morzu, jak przedziwnie poplątane sznury. Pierwsza Wisła, długa i szeroka, toczy wody pośród domów zielonych. A do Wisły, jak dzieci do matki, biegną z prawej, z lewej strony. Nad rzekami miasta się rozsiały, wiążą z sobą długie nici dróg. Tam powstają z pracy nowe domy, miejsce dawnych, które zniszczył dróg. Patrz się dobrze w barwną mapę Polski, rozpostartą szeroko na ścianie. Zapamiętaj, to twoja ojczyzna. Ty żyć musisz i pracować dla niej. Choć jej granice znajdziesz na mapach, ale o treści, co je wypełnia, powie ci tylko księżyc zapełnia. I mgła nad łąką, i liści zapach. Być może gdzie indziej są ziemie piękniejsze, i noce gwiaździste, i ranki jaśniejsze. Być może gdzie indziej, gdzie sercu jest droższa piosenka nad Wisłą i piasek Mazowsza. Piękna jest nasza Polska, ale jej historia smutna i poplątana. Opowiem wam o naszych dziejach, o krzywdzie, cierpieniu, radości i niepodległości. Znowu zerwał się wiatr. To wiatr historii. Warto się czasem zasłuchać,
szum gałęzi, listopadów przemijanie. Warto się czasem zasłuchać grobów ciszę, by wieków mowę usłyszeć. One mówią: ten wiatr przeniesie nas w odległe czasy. Dawno temu, w 1795 roku, Polska, w wyniku działań trzech mocarstw, Rosji, Austrii i Prus, utraciła niepodległość. Nie było jej na mapach przez ponad 120 lat. Była prześladowana i ciężona, jednak nie zginęła. Polacy nie poddali się zaborcy, walczyli o swoją ojczyznę. Nie mogąc walczyć na miejscu, emigrowali za granicę, do Włoch. Znam tę opowieść. Tam u wojsku Napoleona tworzyli legiony polskie pod wodzą generała Jana Henryka Dąbrowskiego. Patrzcie, tam płonie ognisko, a przy nim zebrani żołnierze nocą jakąś pieśń. To melodia naszego hymnu. Tak, to tam, na włoskiej ziemi, Józef Wybicki napisał Mazurka Dąbrowskiego, by żołnierzom łatwiej było znosić trudy poniewierki. Patrz, orle, tam krzyże bezmienne. To ślady naszych krwawych dziejów, groby powstańców z 1830 i 1863 roku. Ojczyzna cierpiała na swoich synów. Płakała nad ich grobami. To wstrząsające i bolesne, orle, co mówisz? Zapalmy lampkę bezimiennym bohaterom. Połóżmy kwiat na ich grobie. Thank you.